Voy a decirte algo que tú ya sabes. El mundo no es todo alegría y color. Es un lugar terrible y por muy duro que seas es capaz de arrodillarte a golpes y tenerte sometido permanentemente si no se lo impides. Ni tú, ni yo, ni nadie golpea más fuerte que la vida. Pero no importa lo fuerte que golpeas, sino lo fuerte que pueden golpearte. Y lo aguantas mientras avanzas. Hay que soportar sin dejar de avanzar. Así es como se gana. Vou reventar o mundo. E ahora tamén. Entrena todo o que poidas, porque xa está aquí a primeira carreira de rolos de herba seca en Cuntis. 24 equipos, 1000 euros en premios. O próximo 15 de agosto ás 4:30 da tarde na Praza de Galicia en Cuntis, primeira carreira de rolos de herba seca. Só pra xente dura. Me cago na madre que te ahora ríllote. Séguete de diante que non me ves pa nada, me cago, esto xa vai polo aire. Me cago no vello, tío. Sí!